Nú, það var mikill fallslár í Kópavogi þar sem breiðablik og ÍA mættust í beinni útsendingu á sín. Strax eftir 10 mínútna leik þá skoraði Guðmann Þórisson. Páll Gísli Jónsson, markvörður ÍA réði ekki við aukaspyrnu frá blikum og Guðmann nýtti sér þetta og kom blikum yfir í 1-0. Sjáum aftur aukaspyrnuna frá Stíginge Króland. Páll Gísli ver og Guðmann hirðir frákastið og skorar. Ná 27. mínútu gerði Guðmann afdrjárík mistök, misti boltan og langt frá sér og Hafþór Ægir Viljónsson hljóp fram úr honum og skoraði fram hjá Hjörvari Hafliðasinni markverði Breiðabliks sem átti stjörnudag hann Hjörvar en þetta gerði Hafþór Ægir einstaklega vel fljótur og áraðinn leikmaður og smýr boltan í netið. Þórður Guðjónsson fer hér í léttan þrýðning við Bjarka Gunnlaugsson og Þórður fær boltan aftur, þrumar boltanum inn á teg og þar hinn tvíburabróðurinn Arnar Gunnlaugsson sem að skorar en markið dæmt af vegna rangstöðu og Arnar ekki sáttur við þetta. Sjáum þetta aftur, erfitt að greina frá þessu en markið dæmt af. Rétt fyrir hálfleik þá tók Bjarni Guðjónsson hotspinnu og Guðjón Heiðar Sveinsson skoraði með skalla, markið dæmt gott og gilt og skagamenn leitu í hálfleik með tveimur mörkum gegn einu. En á 64. mínútu þá eru blikar hér með hotspinnu, Páll Gísli kýlir frá og Nenad Sivanovic réttur maður á réttum stað og tryggir blikum eitt stig úr þessari viðureign. Já, í Keflavík tóku